Það er alveg störið af því fólkinn í þessu vídeo, þetta er alveg ótrúlegt. Hvað ætla konan að gera? Hvað ætla þess að gera? Ouch. Ups. Oops. Crazy man. Það er nú þetta, hvað er hann að gera þarna? Svo ætlar að hjóla. Hvað gerir þetta núna? Ouch.
Oh ja, þessi klikkað verður ekki. Úps, áts. Ouch. This is happening. I don't know how you're gonna paddle in that position. Oh.